on va essayer de voir ensemble le verbe savoir en breton avec une prononciation pourrie, comme d'habitude. Donc le verbe savoir en breton c'est gouzout, G-O-U-Z-O-U-T, d'accord? Infinitif gouzout, base verbale gouz, G-O-U-Z, ou goui, G-O-U-I, ok? Verbe irrégulier, participe passé, gouezette. Je sais en breton, gouzonne, d'accord? On va apprendre déjà tout le verbe au présent. Gouzonne, gouzonte, oar, gouzompe, gouzor, gouzonte, gouzer. Bougez pas, je vous la porte un peu. Voilà, sinon il y a un écho de merde. Donc, gouzonne, je sais, G-O-U-Z-O-N, gouzout, tu sais, G-O-U-Z-O-U-T, oar, donc il sait, O-A-R, gouzompe, nous savons, G-O-U-Z-O-M-P, vous savez, gouzor, G-O-U-Z-O-C, apostrophe H, C, apostrophe H-R, comme on sait, et gouzonte, G-O-U-Z-O-N-T, voilà. Ok, ensuite pour l'imparfait, donc très simple. On reprend cette fois-ci pas gouze mais goui, d'accord? Gouyenne, gouyès, gouillé, gouyempe, gouillère, gouyente. C'est ça. Donc je savais gouyenne, tu savais gouyès, il savait gouillé, nous savions gouyempe, vous saviez gouillère donc. Et il savait gouillette. G-O-U-I-E-N pour je savais. G-O-U-I-E-S pour tu savais. Il savait G-O-U-I-E. Nous savions G-O-U-I-E-M-P. Vous saviez G-O-U-I-E-C apostrophe H. Et il savait G-O-U-I-E-N-T. D'accord ? Donc gouyenne, gouyès, gouillé, gouyemp, gouillère, gouyente. Gouillette. Ça. Ensuite, qu'est-ce qu'on a? Le futur. Donc, je saurai. Première personne donc, du singulier. Donc, je saurai. On va reprendre tout le verbe. Gouilline. Vous voyez, on reprend gouille. Hein. Gouilline, gouilli, gouillon, gouillimp, gouillotte, gouillinte. Ok. Donc, je saurai gouilline. G-O-U-I-I-N. Tu sauras. G-O-U-I-I. Il saura, il ou elle, pour le coup. Gouillot, G-O-U-I-O. Nous saurons, G-O-U-I-I-M-P. Vous saurez, G-O-U-I-O-T. Et ils sauront, pas que dans le Seigneur des Anneaux, G-O-U-I-I-N-T. Ce truc-là, il aurait dû être donné à Guantanamo, c'est pas possible. Enfin bref. Conditionnel présent, je saurai, il, tu saurais, etc., etc. Donc, on reprend, donc là, cette fois-ci, on reprend la base de goût, ou gouf pour le coup. Goufen, goufès, goufé, goufemp, goufer, goufent. Je saurai, tu saurais, etc. Donc, je saurai, goufen, G-O-U-F-E-N. Tu saurais, G-O-U-F-E-S, il saurait, G-O-U-F-E, nous saurions, G-O-U-F-E-M-P, gouffemp, vous sauriez, gouffer, G-O-U-F-E-C, apostrophe H, et il saurait, semble-t-il, je ne sais pas, G-O-U-F-E-N-T, gouffent. Maintenant, le conditionnel passé, j'aurais su, si j'avais su, je n'aurais pas fait cette vidéo. Donc, si, j'aurais su Guigène, vous voyez, on vient d'une base verbale de Gui, d'accord? Guigène, Guigès, Guige, ou Guigé, Guigemp, Guigère, Guigente. J'aurais su Guigène, G-O-U-I-J-E-N, G-O-U-I-J-E-N, ok. Ensuite, tu aurais su G-O-U-I-J-E-S, il aurait su G-O-U-I-J-E. Nous aurions su G-O-U-I-J-E-M-P, Guigemp. Vous auriez su G-O-U-I-J-E-C, apostrophe H, Guigère. Et ils auraient su G-O-U-I-J-E-N-T. Très bien. Sache, sachons, sachez. Sache, ça se dit Gouez, G-O-U-E-Z, pardon. G-O-U-E-Z, Gouez, sache. Sachons, Gouezomp, G-O-U-E-Z-O-M-P. Et sachez, Gouezit, G-O-U-E-Z-I-T. Putain, j'y suis arrivé, j'en reviens pas.